Skyndilegt rof getur myndast í hraunjaðarinn í Geldingadölum og 1200 gráðu heitt hraunið runnið svo hratt að fólk geti ekki hlaupið undan því. Eldfjallafræðingur varar fólk við því að standa við jaðarinn. 20.000 tonnum af sandi var í gær mokað frá flutningaskipinu Ever Given sem hefur þverað Suez-skurðin síðan á þriðjudag. Björgunar aðgerðir helgarinnar hafa enn engan árangur borið. Yfir 4.000 bandaríkjamenn hafa verið skotnir til bana þar sem af er þessu ári. Aldrei hafa fleiri skotvopn verið seldar í landi en í fyrra eða 23 miljónir vopna. Sóttvarnarreglur settu sterkan svip á látlausar fermingar athafnir dagsins. 6 smit greindust innanlands í gær. 12 ára háseti á Huginn Vafé í Vestmannaeyjum gengur í öll störf þegar hann fær að fara með pappa sínum og afa í túra og hann segir alltaf fjör um borð. Gott kvöld. Stór hættulegt getur verið að standa við hraunjaðarinn í Geldingadölum. Rof getur myndast þannig að skyndilega flæði glóandi hraun. Hraðinn getur verið slíkur að fólk nær ekki að hlaupa undan því, segir eldfjallafræðingur. Eldstöðin í Geldingadölum hefur breytt nokkuð ásýnd frá því í gær. Þá var syðri gígurinn áberandi hærri, en svo fór að brotna úr honum og hann að opnast meira. Ef þetta heldur áfram, þá finnst mér það mjög líklegt að þeir sameinist eitt gíg og ég sé engin teikn það að það sé að fara að stoppa. Mín tilfinning er svo að gosi stoppar ekki að sjálfu sér. Það þarf að koma eitthvað utan að koma eins og færsla á plötumótunum aftur og einhverjir jarðskjálftar eins og stoppa þetta. Ekkert hefur dregið úr vinsældum þess að gangaði gosin og fjölmargi lögðu leið sín í Geldingadali í dag. 2 bílaplön hafa verið tekin í notkunni við Suðurstrandaveg. Ákveði hefur verið að loka Geldingadölum í kvöld klukka 9 og verði rýmdir fyrir miðnætti. Þetta er gert þess að hvíla björgunarlið sem hefur staðið vaktina í rúma viku. Margir hafa tekið eftir fallegum bólstraskýjum frú ofan Geldingadali í dag. Þá er gaman að skoða á 60 földum hraða. Slík ský myndast ef það er mikil upphitun á landi, þannig að þá hlýnar eitthvað við yfirborð sem veldur því að loftið verður hlýrra þar og stígur og það verður lóðrétt hreyfing sem býr til svona ský. Og í Geldingadölum erum við náttúrulega með hraun sem er svona, ég veit ekki, 800 til 1200 gráðu heitt eitthvað slags fyrir eftir hvar okkur ber niður. Þannig að við erum komin með eldavélahellu undir andrúmsloftið þar sem er bara sífellt að hita andrúmsloftið yfir hrauninu og búa til svona mikið uppstreymi og úr því verður þetta fallega ský. Bandarískir vísindamenn hafa smíðað hraunrennslis hermi og þeirra tilgáta er að ef áfram gís eigi hraunið eftir að flæða til suðurs í náttaga. Jaðar hraunsins í Geldingadölum hefur haldið aftur af útbreiðslu hraunsins og hraunið hefur hlaðist upp líkt og þeirra baðkar er fyllt nema að hraunið hefur þann eiginleika að þeir getur haldið áfram að hlaðast upp þannig að það er orðið hærra en brúnin. En svo getur þetta rofnað á einum stað. Og þetta gæti gerst bara núna í Geldingadölum, bara hvernig sem er. Já, já. Og slík undanlaup þau geta farið með mjög miklum hraða. Þeir geta farið með hrað upp á 10-30 km á klukkustund. Við hlaupum ekki undan þeim. Þetta er hættulega við að vera við framan hraunja, sérstaklega það sem hann er að vaxa. En þess að þetta getur skýr hvernig sem er. Við getum ekki spáð fyrir þetta. Flutningaskipið Ever Given þverar enn Suez-skurðin og umfangsmiklar björgunar aðgerðir helgarinnar hafa enn engan árangur borið. 300 flutningaskip bíða þess enn að komast í gegn. 20.000 tonnum af sandi var í gær mokað frá flutningaskipinu Ever Given sem hefur þverað Suez-skurðin síðan á þriðjudag. Það tókst að færa skipið minnar 30 gráður en ekki nóg til að það komist áfram leiðar sinnar. Björgunar aðgerðirnar vekja umtalsverða athygli. Það rétt glitti í Osama Rabi, forstjóra Suez Canal Authority, bak við hrúu af hljóðnemum fjölmiðla þegar hann hélt fréttamannafundum stöðu mála. Það sem einnig hefur vakið athygli er nafn skipsins strandaða. Fréttastofu hafa borist ótal ábendingar meint ósamræmi. Að skipið sé kallað Ever Given þegar það er merkt á skipskrokknum flennistórum stöfum Ever Green. Ever Given er eitt af tugum skipa í flota tævanska fyrirtækisins Ever Green Marine Corp. Skipin sigla öll undir þeirra hatti og eru þeim kirfilega merkt en eiga einnig sín eigin nöfn, Ever Good, Ever Gaining, Ever Giant og einnig Ever Given, sem er þá líklega þeirra þekktast núna. Suez-skurðurinn í Egyptalandi liggur á milli Miðjarðarhafs og Rauðahafs.
Hann er á annað 100 km á lengd en styttir siglingaleiðina milli Asíu og Evrópu umtalsvert. 300 flutningaskip húka við minni skurðarins beggja vegna og bíða eftir að komast leiðar sinnar. Leiðar sem er töluvert styttri en hinn valkosturinn. Því áður en skurðurinn komst í gagnið fyrir 150 árum, þurfti að sigla suður fyrir Afríku til að komast milli heimsálfanna tveggja með varning. Sex greindust með koronaveiruna í gær, þar af einn ekki í sóttkví. Búið er að rekja smit allra þeirra sem voru í sóttkví, en er hins vegar unnið að því að rekja smitið hjá þeim eina sem greindist utan sóttkvíjar. Eitt smit greindist á landamærunum. 1500 manns eru nú í sóttkví en þeim gæti fjölgað eftir því sem smitrakningu vindur fram. Einn hinna 10 smitaðu skipverja á Súrálsskipinu í höfninni á Reyðafirði var fluttur á Landspítalann í dag. Aldrei hafa fleiri skotvopn verið seld í Bandaríkjunum en í fyrra eða 23 milljónir vopna. Lagabreytingar bakgrunns upplýsingar byssukaupenda bíða nú samþykktar öldungadeildar Bandaríkjaþings. Þann 16. mars voru 8 skotin til bana í Atlanta, þeirra á meðal 6 starfskonur á snyrtistofu. 22. mars myrti maður 10 manns í matvöruverslun í Colorado. Á föstudaginn voru 2 skotni til bana og 8 særðir í 2 skotárásum í Virginíu. A very chaotic night in the beach, many different crime scenes. Þetta ekki tæmandi upptalning á ofbeldisglæpum þar sem skotvopnum var beitt í Bandaríkjunum undanfarna daga og vikur. Fleiri en 4.300 Bandaríkjamenn hafa fallið fyrir byssuskoti þar sem af er þessu ári og þá eru sjálfsvíg ekki talin með. Fjöldamorðum þar sem 4 eða fleiri eru skotin til bana fækkaði reyndar umtalsvert í Bandaríkjunum í fyrra miðað við árin þar á undan. Árið 2020 skar sig einni út að öðru leiti. Lítið var skólahald og aðrar fjölmennar samkomur í fyrra vegna koronaveiru faraldurs. En þó að fjöldamorðum með byssum hafi fækkað, fjölgaði ofbeldisglæpum þar sem skotvopnum er beitt 8% í fyrra. Og Bandaríkjamenn nýttu koronaveiru faraldurinn til byssukaupa sem aldrei fyrr. 23 milljónir skotvopna seldust þar í landi í fyrra og hafa ekki verið fleiri í 20 ár eða frá því að samantekt á slíkum upplýsingum hófst. Til samanburðar má nefna að árið 2019 voru seldar 13,9 milljónir skotvopna. Óvissa í koronaveiru faraldri og róstur sem mótmæli undir merkjum Black Lives Matter eru meðal annars talin útskýra þessa þróun. Þá segir sagan okkur að skotvopnasala aukist þegar demókrati tekur við völdum í Hvíta húsinu. Ástæðan sú að demókratar eru líklegri til að berjast fyrir breytingum á löggjöfinni sem myndi takmarka aðgengi fólks að skotvopnum. Og það Joe Biden að reyna núna. We can ban assault weapons and high capacity magazines in this country once again. We can close the loopholes in our background check system, including the Charleston loophole. Þessi Charleston glufa sem Biden nefnir lagafrumvarp sem ætti að koma í veg fyrir undantekningar á því að fólk geti keypt skotvopn án þess að framvísa nauðsynlegum bakgrunnsupplýsingum. Glufan kennd við Charleston þar sem Dylan nokkur Roof gat keypt sér vopn sem hann notaði til að skjóta 9 kirkjugesti til bana árið 2015. Lagafrumvörpin eru 2 og þau hafa þegar verið samþykkt í fulltrúadeildinni en farar fyrir öldungadeildina á næstinni. Í nokkrum velvöldum kjöllurum í Grindavík hefur verkfræðingur komið fyrir jarðskjálftamælum þeir sýna nákvæmlega hversu miklir kraftar skekja húsin í stórum skjálftum, ótal smáskjálftar yfir lengri tíma, eru ekki taldir geta valdið tjóni á húsum eða lögnum. Mælarnir eru á víð og dreifum bæinn og ef að það kemur skjálfti taka þeir að hristast einn af öðrum. Á tölvuskjánum er þannig hægt að sjá hvaðan og hvernig bylgjan berst yfir bæinn. Með því að hafa jarðskjálftamælina svona neðarlega, þá mæla þeir í raun og veru hreyfinguna áður en hún fer upp í bygginguna. Og þessar mælingar eru þess eðlis að þetta sýnir okkur nákvæmlega hver áraunin er sem húsið þarf að standast í jarðskjálftanum. Hús á Reykjanesskaga hafa síðustu mánuði sveiflast örlítið til og frá, oft á dag. Svo fór að gjósa og þá slaknaði á jarðskorpunni. En í lagi með húsin eftir allan þennan titring? Sérfræðingar eru sammála að stöðugir skjálftar upp á 2 eða 3 hafi lítil sem engin áhrif á lagnir og veggi. Þessi litlu skjálftar eru hreinlega með það litlar hreyfingar í för með sér að þeir ógna ekki hvorki burðavirkjum nýja innviðum að svo neinu taki. Það eru stærri skjálftarnir sem geta valdið usla, en meira að segja í Suðurlandsskjálftanum 2008 sluppu lagnirnar vel.
Sá skjálfti var 6,3 og yfir 20 sinnum öflugari en stærsti skjálftin í hrinunni á Reykjaneska. Vísindaráð almannavarna telur enn líkur á því að skjálfti upp á alltaf 6,5 ríði yfir í Brennisteinsfjöllum. Þar hefur byggst upp spenna undanfarin ár og gosið í geldingadölum hefur ekkert létt á henni. Í Evrópu eru mörg dæmi að hús hreinlega hrynji við skjálft upp á 6, síðast í Króatíu í desember. Það var ekki fyrir 1958 sem farið var að huga því að byggja íslensk hús þannig að þau stæðust jarðskjálfta og kröfurnar hafa farið stöðugt vaxandi síðastliðin ár. Það sem að skeði í Suðurlandsskjálftunum 2000 og 2008, því það er mikinn lærdóm að sækja í tjón sem var þá, að þá var ekki mikill munur á hvort að húsið var byggt í gær eða byggt fyrir 30-40 árum. Burðarvirki húsa héldu líka í stóra skjálftanum rétt við Kópasker 1976 sem var yfir 6 að stærð. Það eru þá aðrir þættir sem hafa þá verið ráðandi við húsbygginguna sem voru þá meira ráðandi sem mótstaða við jarðskjálftareyðingunum heldur en jarðskjálftahönnunin sem slík. Það hjálpar að eldri hús á Íslandi eru byggð til að þola veður og vinda. Veggirnir eru þykkir og þökin almennt létt og því má segja að húsin eigi auðveldara meðan á jafnvægi á ný eftir stóra skjálfta. Gerð jarðskorpunar getur líka hjálpað. Af því að skorpan hérna, jarðskorpan, er mjög brotin, þá er talið að það gera erfiðara fyrir bylgjurnar að ferðast og drífa lengra. Íslenska kalkþörungafélagið hefur nú fengið leyfi til að vinna kalkþörunga úr Ísafjarðardjúpi. Þetta er einn stærsti áfanginn í því að koma nýrri verksmiðju fyrirtækisins í Súðavík af stað. Nýtingarleyfið er til 30 ára en samkvæmt því má Íslenska kalkþörungafélagið nýta 125.000 rúmmetra af kalkþörungum úr Ísafjarðardjúpi á ári hverju. Verksmiðjan í Súðavík er því önnur verksmiðja fyrirtækisins sem þegar er með starfsemi á Bíldudal. Nýtingarleyfið eða efnistökuleyfið, það þýðir, það er raunni risavaxin áfangi. Bara margra ára ferli lokið, umhverfismat, leyfi frá Orkustofnun. Nú getum við farið í næstu skrefin. Við fulla afkastagetu verður á fjórða tug starfsmanna við verksmiðina. Það eru kalk og magnesíum ríkar stóðgrindur lithotamnion kalkþörunga sem kalkþörungafélagið sækir á sjávarbotnin og vinnur svo á landi. Þessi tegund kalkþörunga er aðeins unnin á þremur stöðum í heiminum. Ferlið við að koma verksmiðju kalkþörungafélagsins af stað hér á Langeyri hefur dregist allverulega. Nú eru liðin 7 ár síðan að viljayfirlýsing var fyrst undirrituð. Halldór segist nú binda vonir við að verksmiðjan hefji störf innan næstu 3 til 5 ára. Nú standi eftir gerð landfyllingar við Langeyri og samningaviðræður við Súðavíkurhrepp. Stærsta hindrunin er þó að tryggja raforku til verksmiðjunar. Hún þarf 10 megavött á ári sem er 10 sinnum það sem núverandi aðstæður í Súðavík bjóða upp á. Þannig að það þarf annarkvort að leggja streng með frá veginum af því að hér eru engin jarðgöng til þess að leggja gegnum. Eða fara yfir fjallið þar sem að núverandi lína er. Þá hafi kalkþörungafélagið einnig bent á Langeyri sem heppilegan stað fyrir nýjan afhendingastað raforku. Komi allt fyrir ekki, hyggist fyrirtækið notast við gas til að framleiða rafmagn til starfseminnar. Og þá var það fréttir af fermingum. Það er búið að skera allt niður nema boðskapin, segir sóknarprestur í Lindakirkju í Kópavogi, sem í dag fermdi 9 börn í 3 athöfnum. Sískinni fermingadrengs segir skrítið að fylgjast með honum fermast á Facebook. Þau eru mörg auðu sætin í fermingar athöfnum þessa dagana. Kirkjugestirnir megi ekki vera fleiri en 30 og í fermingar veisluna megi bara koma 10 manns að hámarki. Logi Guðmundsson. Viltu leitast við að hafa Jesú Krist að leiðtoga lífsins? Hvaða þýðingu hafði þessi dagur í dag fyrir þig? Bara gaman að geta fermst og haldið deginum og hérna, þurfi ekki að fresta sig fram í ágúst. Og hvernig fannst þér athöfnin? Þau voru bara 3? Ég hef náttúrulega aldrei gert þetta áður þannig að mér finnst þetta bara frekar hæðilegt. Sko. Við áttum að vera með 3 athöfnir með 40 bönnum núna. En það voru 25 sem ósku eftir að vera halda sig í daginn. Og þeir eru fermd í 7 athöfnum. Margir eru auðvitað búnir að láta letra dagsetninguna á sálmabækur og servéttur. En náttúrulega fyrir okkur er þetta að við erum búin að skera eiginlega allt niður, það er kórinn og hérna, við erum búin að stytta athöfnina. En boðskapin höfum við ekki skorið niður, það er kannski það sem að skipti frestur í mestu máli. Þetta var bara frábær athöfn. Það var yndislega athöfn. Við erum bara mjög þakklátt fyrir að þetta skuli hafa verið hægt.
Fermingunni var strengt. Foreldrarnir og ömmur Loga og afar kom í kirkjuna, en systkin hans fylgdust með á Facebook. Það var bara mjög skrítið, að ég náttúrulega ferði sjálf 2016 og þetta er alveg mjög skrítið. Skrítið bara við erum ekki í salnum. Já, við varum bara ein heima. Eftir athöfn komu amma og afi heim í veislu, en stærri veisla býður betri tíma. Dæmir að fermingarbörn hafi beðið býsna lengi eftir því að halda veislu, meira en heilt ár. Úlfur Brjánsson fermdist borgarlegu haust og veislan fyrir föðurfjölskylduna átti að vera í dag. En þau er náttúrulega frestað út af COVID. Og það er ekkert í fyrsta sinn? Nei, þriðja skiptið núna. Fyrst var það vor seinast ári, svo var það í kringum ágúst og núna. Þannig að ertu vongóður að þú munir einhvern tímann halda veislu? Ég ekki alveg viss það. Það er alltaf þegar við reynum að halda veislu þá sprettur eitthvað svona upp, þú veist, aftur. Kjúklingaspjótin dúsaðins lengur í fristi og ljósta fermingarfötin verða ekki þau sömu og lagt var upp með. En nú er bara krossa fingur og vona að það verði einhvern tímann veislu fært. Ég get beðið ennþá lengur, þannig að... Þú verður svolítið góður í því að sýna þolmæði. Já. Og áfram unga fólkið þrátt fyrir að vera aðeins 12 ára á Eyjapeyjinn Huginn að baki nokkra túra á sjó. Honum er sjómennskan í blóðborinn en bæði afi hans og faðir starfa á Huginn Vaffi frá Vestmannaeyjum. Í morgun þegar við komum þá þurfti að binda bátinn hér með þessi spotta, þá var ég á þessu hér. Þrátt fyrir að vera aðeins 12 ára gamall á Eyjapeyjinn Huginn að baki nokkra túra á sjó. Honum er sjómennskan í blóðborinn en bæði afans og faðir starfa á Huginn Vaffi frá Vestmannaeyjum. Og hefur þið alltaf langur til þess að verða sjómaður? Já, bara rúglega síðan bara ég fór fyrsta túri minn og bara hefur alltaf langur til að vera sjómaður. Og þú gengur alveg vaktir eða eitthvað? Já, ég geng vaktir. Var það mismunandi hvað þú ert að gera hverju sinni? Já, ég bara hjálpa til það sem er bara það sem vantar hjálp. Huginn gengur í öll störfum borð og er einn af áhöfninni þegar hann fær að fara með þeim. Og hvernig er áhöfnin? Hún er mjög skemmtileg. Það er bara rugluð að það er borðið illa, sko. Er mikið fjör? Já, alltaf mikið fjör. Nánar verður rætt við Huginn í landanum í kvöld. Skíðagöngumaður klárar nú 20 skíðagöngur út allan heim, en er samt á Ísafirði. Þetta kemur smá reynsli, sko, rennir niður. Já. Ég kann ekki að hæja á mér, ég held bara áfram. Held bara áfram, já, ekkert mál. Hvað ertu búin að fara marga göngur? 17, þetta er 17. núna. Og hvenær ætlarðu að klára? Ég klára 16. 15. 16. apríl. Í Fossavatnsgöngunni? Já. Skíðagöngukappinn Kristbjörn R. Sigurjónsson gengur nú World Loppet, sem eru 20 göngur víða heim. En hann verður þriðji Íslendingurinn til þess að ná þeim áfanga. Vegna COVID-19 gengur hann þær þó allar á Ísafirði. Við náðum að Kristbjörn þegar hann var í þann mynd að leggja af stað í þá 17. Heyrðum í honum hljóðið og fengum skíðaleiðsögn. Þetta er mikið betra að þú hjá það. Það er sem skiptir máli, það er ekki alltaf að hugsa sko hvað verundin er löng. Nei. Þetta er bara hvað að búa með mikið og hérna á líður þetta mikið fljótara. Já. Það er sem skiptir máli þessu. Þetta tekur á. Sérstaklega ég að gera þetta mikið eitt, sko. Já. Þá er þetta erfitt að vera alltaf bara með sjálfum sér. Þó maður, þess að maður segir stundum, maður getur líka verið skemmtilega sjálfur. En hvað er erfiðast við þetta? Það er alltaf þetta andlega. Já. Mér finnst ekki líkamlega þátturinn ekkert erfið þannig, sko. Ég byrjaði bara, eins og ég segið, háaldraði maðurinn. Þetta er ferrara. Ég er bara búin að vera mjög aktífur síðan, sko. Þetta er þetta að halda sig við efnið? Halda sig við efnið og hugsa hvað það gera. Þannig með 1, 2 og 3. Gangi þér vel. Takk fyrir það. Það er handagangur í Öskjunni á bænum Brúnastöðum í Fljótum þar sem geitburði er rétt að ljúka. 60 geitur verða mjólkaðar þar í sumar fyrir ostaframleiðslu. Og áætlað er að fjölga mjólkandi geitum helming. Það er að verða mánuður síðan fyrsta geitin bar hjá Jóhannesi og Stefáni á Brúnastöðum. Mánuði seinna en í fyrra. Geiturnar hafa þetta allt öðruvísi en kindurnar sem bera mun seinna. Já, þetta er svona frjálsari ástur hjá geitunum.
það er fara að beiða fyrir og við höfum ekki verið að stjórna þessu neitt mikið en það er vilja að bera þessum tíma. 60 hunur bera að þessu sinni og von er á 80 til 90 kýlingum. Og það er sannarlega handagangur í öskjunni, enda kýðin eða kýðlingarnir mjög fjörugir. Sérstaklega eru kýðin á svona mánaða gömul, þá verða það alveg sérstaklega skemmtileg og mannilsk. Og svona munurinn á þeim og lömbunum að þau hnappa sig mikið saman og eru lítið háð mæðrin sínum en afskaplega mannilsk og sækja í mannhólkið. Og hérna er ein lítil huna, eins og það heitir, og hérna býðum ýmisverkefni hérna, mjólkaframleiðslu og svo verður hún hugsanlega einn af þeim sem er að vinna hér í dýragarði hér í sumar, þannig að geitunin hér hafa ýmis hlutverk. Já, kven geitin kallast huna og karlinn hafur. Það stefnir í aukinn geitabúskap hjá Brúnastaðabændum sem gerðu í fyrra sumar tilraun með að framleiða geitaost. Hann varð mjög vinsæll og seldist vel. Já, í sumar verða mjólkaðar í kringum 60 geitur og svona stefnan er sett á svona 100 til 120 geitur að minnsta kosti. Þannig að við erum bara stórhuga og stefnum á fjölgun. Þá að veðri, á morgun er útlit fyrir norðanátt og éljagangum landið norðanvert en bjartviðri syðra. Hiti víða og yfir frostmarki en vægt frost í innsveitum norðanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fyrir við veðrið að loknum íþróttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Það var nóg að vera hjá íslensku karlalandsliðunum í fótbolta í dag. A-landsliðið mætti Armeníu í öðrum leik sínum í undankeppni HM. Barsegian með skot með vinstri fótinn og stendur í Barsegian er að skora. Svo mætti undir 21 árs liðið Dönum á EM í Ungverjalandi. Sjáum til hér eins og einn Aron Guðjónsson með hörku skot. Við förum yfir leikina, stöðuna og heyrum í okkar fólki ytra í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá var komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Skyndilegt rof getur myndast í hraunjaðarinn í Geldingadölum og 1200 gráðu heitt hraunið runnið svo hratt að fólk geti ekki hlaupið undan því. Eldfjallafræðingur varar fólk við því að standa við jaðarinn. 20.000 tonnum af sandi var í gær mokað frá flutningaskipinu Ever Given sem hefur þverað Suez-skurðin síðan á þriðjudag. Björgunar aðgerðir helgarinnar hafa enn engan árangur borið. Yfir 4.000 bandaríkjamenn hafa verið skotnir til bana það sem af er þessu ári. Aldrei hafa fleiri skotvopn verið seldar í landi en í fyrra eða 23 milljónir vopna. Og sóttvarnarreglur settu sterkan svip á látlausar fermingar athafnir dagsins. 6 smit greindust innanlands í gær. Þessum fréttatíma er lokið, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl. Á rúf í kvöld. Landinn er þáttur lífið í landinu. Landinn fer víða og hittir fólk sem fæst við margt áhugavert og skemmtilegt. Ísland Bíóland er þáttaröð í 10 hlutum íslenskar kvikmyndir allt frá fyrri hluta 20. aldar til samtímans. Engar enst hneykslismál eru leiknir þættur breska stjórnmálamanninn Jeremy Thorpe. Hann bjó yfir leyndamáli sem honum var í mun að varðveita. Hrafninn flýgur er íslensk spennumynd frá 1984. Ungur drengur sér foreldra sína myrta og systur sinni rænt. Sem fullorðinn maður leitar hann hefnda. Rás 1 býður til veislu páskana. Við heyrum minningu Jóns Múla Árnasonar.